Einn af helstu styrkleikum þessa verkefnis að þarna koma saman vísindamenn úr margt ólíkum áttum. Verkfræðingar hafa bara ákveðna sýn á heiminn, ákveðna verkfærasett til að vinna lausnir. Þarna kem ég hérna inn sem taugavísindamaður þar sem ég hef þekkingu á þessum ferlum sem við erum að fást við. Þegar við vinnum með fólki úr öðrum deildum, öðrum sviðum, þá koma bara aðrar lausnir, aðrar hugmyndir, önnur sýn á hlutina og þá verða verkefni bara betri.